PNTL Baucau buka tuir ema ne'ebé halo vídeo polísia duni tuir estudante ne'ebé virál iha média sosiál. Komandu PNTL Munisípiu Baucau buka tuir no halo identifikasaun ba ema ne'ebé halo vídeo no editing hodi virál iha média sosiál hanesan TikTok, WhatsApp no Facebook. Kapturasaun ne'e, Forsa RI sira kaptura ita-nia estudante feto na'in-rua ne'e. Baku malu ne'e, tantu sira halo virál tiha tanba sira edit, sira tau tan, sira tau tan kores oin hanesan kantiga Índia nian ba sira. Klaru katak ne'e sai konsumu públiku ne'e. Tantu husu husi autoridade seguransa munisípiu Baucau nian husu para husi parte administrasaun ne'ebé maka toma konta ba kompañia Timor Telecom ne'e, sira blokeia tiha, tanba ne'e kestaun seguransa ne'e, kestaun seguransa. Ita ko'alia liga ba lei, mak hanesan ohin ha'u temi. Lei difamasaun, i mós lei Konstituisaun RDTL artigu 36 ne'e define klaru. Ne'e hasoru instituisaun, la'ós hasoru indivíduu. Tanba ne'e, husu ba entidade sira, tantu husu ba públiku, para labele share tutan ka labele fahe tutan vídeo sira-ne'e, para sai konsumu públiku ne'e. Husu para blokeia tiha. Tanba ne'e kazu ne'e, ne'e kazu tanba ne'e maka autór sira ne'ebé maka hanesan ohin ha'u temi edit asaun kapturasaun polísia nian, buat sira-ne'e hotu halo fali ba, tantu virál fila fali buat sira-ne'e hotu ne'e iha ninia prosesu. Komandante PNTL ne'e husu ba sidadaun hotu, liuliu joven sira atu labele fahe tutan tan vídeo refere, tanba hafo'er instituisaun aparellu Estadu nia naran iha públiku. No wainhira kontinua, polísia sei kriminaliza autór sira. Sin, ha'u haree vídeo ne'e bainhira kuandu ita-nia membru RIR sira-ne'e, Rezerva Intervensaun Rápida sira kuandu tun ba halo patrulha, hetan, langsung haree ita-nia estudante sira-ne'e, alin feto sira ne'ebé eskola SMA 1 ne'e, sira halo asaun tuku malu iha ne'ebá. I kazu ne'e, ita lakohi para kazu ida idéntiku ho hanesan Lospalos ne'e repete. Tanba estudante sira baku malu, ita la halo atuasaun, entaun sira mate, balu mate. Entaun, papél polísia ne'e maka ne'e, kualkér aktus krime ruma, ita sempre halo atuasaun, i mós ne'e prevensaun. Molok ba atuasaun ne'e, prevensaun sira ita halo antes tiha ona, hanesan ha'u hatete fila-fila. Eskola sira, ita mós iha polísia ba eskola, i além de ha'u rasik mós ba halo diálogu dala hira iha eskola SMA 1, esplika ba sira. Nah, mas komu estudante sira balu kostuma ba tuir tiha arte marsiais, entaun dala ruma lori arte marsiais ne'e mai pratika eskola. Tantu feto, tantu mane. Entaun, ida-ne'e mak akontese entaun, kazu ne'e, ita-nia membru sira, membru husi Task Force RIR sira ba halo atuasaun para rezolve sira-nia problema. Mas prontu, ikus mai kala ema balu kala halo tiha be hiding kamera ne'e, hanesan jornalista ilegál sira-ne'e. Entaun, sira ho konsientemente, ne'e ka, edit tiha vídeo ne'e, edit tiha vídeo, entaun inventa tau tan kantiga Índia nian ba, entaun prontu, buat ne'e sai virál tiha ne'e. Komandu PNTL Munisípiu Baucau apela ba inan-aman atu tau matan ba oan sira atu nune'e labele monu ba hahalok kriminál, liuliu bainhira utiliza sala média sosiál. Feliciano Venâncio Belo, GMN.